Kker atan yewweḍ-d le SAMU, lḥan ad neddu akked yemma ar l'hôpital, qerḥet tɛebbuḍt-is. Tedduḍ? Ah, le SAMU? Ay axeṣṣar-iw, acu tečča diɣen? Ah, ad dduɣ. Amali, leɛnaya-m ur as-tessawleḍ i tefremlit-nni. Qerḥ-iyi mliḥ tɛebbuḍt-iw, ɣiwel. Ata ssiwleɣ. Yeḥzen lemmer i deg-imuqlen. Amalika, acuɣer ɛni terfiḍ di sbiṭar imi twalaḍ tafremlit-nni? Ɛad tessneḍ-tt? Tinna. Tinna, tinna taqsiṭ-is meqqret tinna. Tinna akken i neɣra nekk yid-s. Asmi nella akken deg uɣerbaz, tesserwa-yi lmerta. Tesserwa-yi tidak yuran, tekreh-iyi, tettasem fell-i. Tura attan teffeɣ-d d tafremlit. Nekkini aql-i deg uxxam. Azekka, ma nruḥ ɣer sbiṭar, ad m-t-id-mleɣ. Axenfuc-is d aḥeddur, am uḥeddur-nni tessewwa yemma, akka, yerɛed akk. Ad txelɛeḍ akka s-twaliḍ. Yerna terna cennef, terna tettarra iman-is. Nettat i d Ṛebbi. Azekka ad m-t-id-mleɣ ad twaliḍ. Attan, twalaḍ-tt. Wali kan amek i yi-d-tessikid. Alxir a madame, tzemreḍ ad d-truḥeḍ ɣer texxamt n yemma di leɛnaya-m, ad s-teṭṭfeḍ la tension, u ad yi-d-tiniḍ ma d agla tteffeɣ ass-agi neɣ ala. Nniɣ-am, nekkini mačči d madame, tfehmeḍ? Mazal ur zwiǧeɣ ara, axaṭer ɣriɣ, tfehmeḍ? Donc nekkini ilaq i tessawaleḍ mademoiselle, tfehmeḍ? En plus, yemma-m ass-agi ad teffeɣ, puisque ur tehlik ara, s leɛmal kan. Iyya-d ar dagi, fell-am i ttnadiɣ, a mademoiselle Zahira, mademoiselle. Ɛad la photo ma tezwiǧeḍ ara. Ah, tɣileḍ ur m-d-awiɣ argaz? Ah, ya weltma, ur m-ttawiɣ ara argaz. Smeɛtifeɣ iman-iw a Zahira. Ma d agella d yemma i yesneɛmalen, ad nwali, ad as-nini ṭṭbib, ad ɣ-d-yini ma d asneɛmel i tesneɛmal neɣ ala. Puisque kemmini mačči d ṭṭbib, kemmini d tafremlit i d-yeffɣen d tafremlit s lpisṭu. À cause-inem ur zwiǧeɣ ara, à cause-inem, axaṭer asmi akken i nella akken di lycée, akk-li arrac-nni i ḥemmleɣ d kemmini i bɣan. À cause-inem ur zwiǧeɣ ara. Aya nekkini lukan ḥṣiɣ akka ad d-afeɣ tagi akka hina, tili ad ddmeɣ akaṣrul ma akken d-ffɣeɣ deg uxxam. Tura ad tt-wteɣ, ad tt-wteɣ, ad tt-qelbeɣ. Aha kan rfed-d afus-im ɣur-i, ad teẓreḍ ma ur ssiwleɣ ara i la sécurité. Aya yemma yuli deg unaɣ. Akka hina deg leɛnaya-m ur iyi-d-tefkiḍ afenǧal n lqahwa. Lukan d lebɣi, ad tt-nɣeɣ. D lmut ara tt-nɣeɣ. Caṭ-nni tiyita drus. Twalaḍ acu i yi-texdem? Akka deg zik, deg wasmi nella di lycée, ala tekreh-iyi, tettasem fell-i. Leɛmer deg ddunit i yi-teǧǧa tranquille. Teẓriḍ d acu i yi-d-tesmekta? Xas akka kerheɣ-tt, tdellaɛt yerkan. D Ḥasan, tayri-w tamenzut. Cfiɣ ma nruḥ en excursion deg sin yid-neɣ, nteddu akkenni di lkar, yettɣenni-yi-d, ttarraɣ-as, nxeddem un duo daxel lkar. Yeqqar-iyi-d: "Ad ttnadiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ d acu i d ssebba n lefraq, aneɣ d wayeḍ-nni i tessneḍ, ul-iw i teǧǧiḍ yeḥreq." Après nekk ttarraɣ-as, qqareɣ-as: "Ur ẓid i leḥya-k, ur nuklal tgiḍ akka. Urfan usan-d d leṣnaf, win ɣer win yugar wayeḍ. Awfen wi jerrben d yaf, awen ǧǧren d lebɣi yaweḍ." Irden mi zerɛeɣ yufa, tettas-d tgerfa telqeḍ. Neɣ d tayeḍ-nni tessneḍ, ul-iw i teǧǧiḍ yeḥreq.